Bonjour mes amours. Un énorme merci à vous tous pour votre soutien, vos aimes et vos partages. Vous êtes incroyables. Si vous aimez ce que je fais, n'oubliez pas d'aimer, partager et de vous abonner pour ne rien rater. Vos commentaires et vos idées me motivent chaque jour à continuer. C'est parti. Au cœur doré de Mukoto, un village où le soleil semblait toujours sourire, vivait une douce fille nommée Naldi. Elle était la lumière de la vie de son père, Wam. Une fille au cœur si pure que même les vieilles femmes du village la bénissaient souvent lorsqu'elle passait. Sa mère était décédée lorsque Naldi était très jeune. Après quelques années, Wam se remaria avec une femme nommée Zinley. Au début, tout semblait bien se passer. Zinley souriait et appelait Naldi sa fille. Mais au fond d'elle, une tempête se préparait. Zinley ne pouvait ignorer à quel point tout le monde aimait Naldi. Partout où ils allaient, les gens louaient la gentillesse de Naldi, son rire, sa beauté. Même les yeux de Wam brillaient plus fort lorsqu'il regardait Naldi. Zinley essaya d'abord de balayer la jalousie, se disant que c'était idiot. Mais jour après jour, son cœur devenait plus lourd. Chaque fois que Wam serrait Naldi dans ses bras ou lui disait à quel point il était fier, Zinley ressentait une douleur aiguë dans la poitrine, comme une épine se tordant plus profondément. Elle commença à voir Naldi non plus comme une fille, mais comme une rivale. Les sourires de Zinley se transformèrent lentement en sourires faux et tendus. Ses paroles gentilles devinrent des chuchotements froids, et dans les coins silencieux de son cœur, la haine commença à prendre racine. Elle lui chuchotait dans l'obscurité de la nuit, lui disant que tant que Naldi serait là, elle n'aurait jamais l'amour complet de Wam. La jalousie se transforma en une colère profonde et dangereuse. Zinley ne le savait pas encore, mais son cœur l'entraînait sur un chemin dont elle ne pourrait jamais revenir. Les jours passèrent, mais le cœur de Zinley devenait de plus en plus sombre. Chaque rire de Naldi ressemblait à une insulte. Chaque câlin que Wam donnait à sa fille ressemblait à un poignard se tordant plus profondément dans l'âme de Zinley. Elle ne pouvait plus supporter la vue des yeux brillants de Naldi ou de son doux sourire. La jalousie en elle brûlait comme un feu de forêt, et elle lui chuchotait des choses terribles la nuit quand elle ne pouvait pas dormir. Un soir, alors que Zinley était assise seule près du feu, regardant les flammes, une idée terrible prit forme dans son esprit. Une idée si cruelle, si définitive, qu'elle en frissonna. Mais ensuite, elle sourit. Un sourire froid, brisé. Elle avait pris sa décision. Elle allait se débarrasser de Naldi pour toujours. Le lendemain matin, Zinley prit sa voix la plus douce et appela Naldi. Elle agit si gentiment, comme la mère attentionnée qu'elle avait toujours prétendu être. « Viens, ma chère, dit-elle, brossant doucement les cheveux de Naldi. Allons faire une petite promenade ensemble. Juste toi et moi. Je veux te montrer quelque chose de spécial. » Naldi, innocente et confiante, sourit et accepta sans hésitation. Elle n'avait aucune raison de craindre la femme qu'elle appelait Mama Zinley. Main dans la main, elles marchèrent à travers le village. Le soleil était haut et l'air sentait la terre chaude et les fleurs en pleine floraison. Les villageois leur firent signe en passant, ne soupçonnant rien. Zinley conduisit Naldi à travers les rues animées, devant les étals colorés du marché et vers la périphérie calme et oubliée de Mukoto. Alors qu'elle marchait plus loin, les maisons se faisaient plus rares et les arbres plus denses. Les oiseaux cessèrent de chanter et même le vent sembla retenir son souffle. Finalement, elles atteignirent la vieille partie du village, un endroit où les enfants étaient mis en garde de ne jamais aller. Au milieu d'un champ sec, caché par des mauvaises herbes et des pierres en ruine, se trouvait l'ancien puits de Mazansi. On disait qu'il était maudit. Il y a longtemps, une famille y était tombée pendant une tempête. Et depuis, des chuchotements étranges flottaient de sa bouche sombre. Même les hommes les plus braves restaient à l'écart. Mais aujourd'hui, Zinley avait amené Naldi juste à côté. Naldi hésita lorsqu'elle vit les pierres brisées autour du puits. Elle ressentit un étrange frisson parcourir son dos. « Mama Zinley, dit-elle doucement. Pourquoi sommes-nous ici ?» Zinley resserra sa prise sur la main de Naldi et sourit d'un sourire qui n'atteignait pas ses yeux. « Je voulais juste te montrer quelque chose de vieux et de spécial, » dit-elle. Sa voix était douce, mais son cœur battait sauvagement dans sa poitrine. Elle regarda autour d'elle. L'endroit était complètement vide. Personne n'était à proximité. Personne n'entendrait un cri. Pendant un moment, Zinley faillit hésiter.
Elle regarda le visage innocent de Naldi, la confiance brillant dans ses yeux. Mais ensuite, elle se souvint de toutes les fois où elle s'était sentie reléguée au second plan. De toutes les nuits où elle avait pleuré seule pendant que Wam chantait pour endormir Naldi. Sa jalousie durcit son cœur comme une pierre. Il n'y avait plus de retour en arrière possible. Les mains de Zinley tremblaient légèrement, mais elle le cacha bien. « Approche-toi », dit-elle, conduisant Naldi vers le bord du puits. Naldi se pencha en avant, regardant dans l'obscurité. Elle ne pouvait rien voir d'autre qu'un trou noir sans fin. Une étrange sensation de peur la saisit, mais avant qu'elle ne puisse reculer, tout se passa en un éclair. Avec une soudaine poussée violente, Zinley poussa Naldi violemment par derrière. Naldi cria, un son qui déchira les champs vides alors qu'elle basculait en avant. Pendant un instant, elle eut l'impression de flotter, sans poids. Puis elle tomba, tombant dans le froid, l'obscurité vide du puits. Zinley resta figée un moment, son cœur battant dans ses oreilles. Puis lentement, elle se retourna et s'éloigna, ses mains tremblantes, son âme plus lourde qu'elle ne l'avait jamais été. Elle se dit que c'était fini. Son secret était en sécurité. Mais au fond d'elle, quelque chose savait que ce n'était que le début. Naldi se tenait au bord de l'ancien puits, regardant dans l'obscurité profonde en dessous. Une étrange sensation lourde enveloppait son cœur. Les pierres autour du puits étaient fissurées et couvertes de mousse, et une brise froide chuchotait de sa bouche, même si le soleil de l'après-midi brûlait encore intensément au-dessus. Elle recula légèrement, se sentant mal à l'aise. « Mama Zinley, c'est effrayant, » dit-elle, sa voix à peine un murmure. Pendant un bref instant, Zinley hésita, son cœur battant douloureusement contre ses côtes. Naldi semblait si petite, si innocente, debout là avec la lumière du soleil attrapant ses cheveux sombres. Mais Zinley avait déjà décidé. La jalousie en elle avait empoisonné son cœur au-delà de la raison. Elle s'était convaincue que Naldi lui avait tout pris, l'amour de Wam, le respect des villageois, même son propre bonheur. Zinley croyait qu'il n'y avait plus de place pour Naldi dans sa vie. Sans avertissement, Zinley fit un pas en avant. Son visage se tordit en quelque chose que Naldi n'avait jamais vu auparavant, quelque chose de froid, de cruel. Puis, avec toute la force de son corps, Zinley poussa Naldi. Naldi halta, un cri aigu de choc et de terreur. Elle trébucha en avant, ses bras s'agitant sauvagement, cherchant quelque chose, n'importe quoi à quoi s'accrocher. Mais il n'y avait rien, juste de l'air, juste la bouche noire béante du puits, attendant de l'engloutir. Son cri perça les champs calmes alors qu'elle basculait par-dessus le bord, sa voix résonnant contre les pierres, s'estompant dans l'obscurité sans fin en dessous. Pendant un moment après la poussée, le temps sembla s'arrêter. Zinley resta figée, ses mains encore tendues, comme si elle pouvait revenir en arrière, mais il était trop tard. Le son du cri de Naldi s'estompa en un silence creux. Les mains de Zinley tremblaient légèrement, mais elle se força à rester calme. Elle prit une profonde inspiration, essayant de ralentir les battements sauvages de son cœur. Elle se pencha légèrement sur le bord et écouta. Rien, aucun cri, aucun son de mouvement, seulement le doux murmure du vent. C'était comme si Naldi avait été engloutie par la terre elle-même. Zinley se redressa et lissa sa jupe avec des mains tremblantes. Elle se dit que c'était fait. C'était fini. Personne ne la trouverait jamais. Personne ne saurait jamais. Sans regarder en arrière, Zinley s'éloigna du puits. Ses pas étaient lourds au début, presque traînants. Mais alors qu'elle s'éloignait de plus en plus du champ abandonné, son rythme s'accéléra. Elle n'osa pas regarder derrière elle. Elle n'osa pas se laisser ressentir quoi que ce soit. Ni culpabilité, ni tristesse, ni même peur. Elle enfouit tout au fond d'elle, tout comme elle avait enterré Naldi. Le village bourdonnait encore de vie lorsqu'elle revint. Les gens riaient et bavardaient, complètement inconscients de la terrible chose qui venait de se produire. Zinley força un sourire sur son visage. Elle pleurerait plus tard, se dit-elle. Elle ferait semblant d'être une mère au cœur brisé. Personne ne la soupçonnerait. Elle avait joué ce rôle depuis si longtemps. Ce serait facile. Alors qu'elle se glissait de nouveau dans sa maison, dans la vie pour laquelle elle s'était embattue, Zinley ressentit une étrange vacuité à l'intérieur d'elle. Elle avait obtenu ce qu'elle voulait. Naldi était parti. Mais au fond de sa poitrine, sous les couches de mensonges et de jalousie, une petite voix chuchotait, « Ce n'est pas la fin. »
Et quelque part dans le ventre silencieux et froid de l'ancien puits, l'histoire de Naldi était loin d'être terminée. Le soleil se coucha bas sur Mukoto, peignant le ciel en douces teintes d'or et de rose. Les familles se rassemblaient pour le souper. Des feux crépitaient, et l'odeur de maïs grillé remplissait l'air. Mais dans la maison de Wam, quelque chose n'allait pas du tout. Naldi n'était pas rentrée. Au début, Wam essaya de rester calme. Peut-être s'était-elle laissée distraire, aidant un ancien ou jouant avec les enfants du village. Naldi était gentille comme ça, toujours prête à aider les autres avant elle-même. Il s'assit près de la porte, attendant. Les minutes se transformèrent en heures. Le ciel passa de l'or au bleu profond. Un œuf froid de peur se tordit dans son estomac. Sa petite fille ne serait jamais restée dehors si tard sans le lui dire. Lorsque l'obscurité s'installa complètement, le cœur de Wam ne put plus supporter le silence. Il attrapa sa lanterne et sortit dans le village, appelant son nom. Naldi, Naldi, mon enfant. Sa voix se brisa d'inquiétude. Les voisins sortirent la tête de leur maison, le visage perplexe. Les mots se répandirent rapidement. En une heure, tout le village bourdonnait de murmures. Zinley, assise près du feu, entendit la panique croissante et sut qu'elle devait agir vite. Elle pressa ses mains contre son visage et commença à pleurer. Des sanglots forts et dramatiques qui résonnèrent dans la cour. Lorsque les villageois se rassemblèrent autour d'elle, elle leur raconta un mensonge soigneusement élaboré. « Je l'ai grondé plus tôt. » Zinley pleura, se balançant d'avant en arrière. Elle avait été négligente avec ses corvées. « J'ai été trop dure. Elle a dû s'enfuir. Oh, qu'ai-je fait ?» Ses larmes coulèrent facilement, mais elles venaient d'un endroit de peur, pas de regret. Certains villageois la crurent immédiatement. Ils savaient que Naldi était sensible, et l'idée qu'elle se soit enfuie après une réprimande ne semblait pas trop farfelue. Ils tapotèrent le dos de Zinley, la réconfortant, promettant de trouver la fille. Mais tout le monde ne fut pas si prompt à croire. La vieille Mama Tandy, qui connaissait Wam depuis qu'il était enfant, plissa les yeux devant la performance de Zinley. Elle avait vu beaucoup de choses dans sa longue vie, et quelque chose dans les pleurs de Zinley semblait trop poli, trop parfait. Elle se pencha et chuchota à son voisin. « Marquez mes mots, quelque chose ne va pas. » Pendant ce temps, Wam était en agonie. Il organisa une équipe de recherche avec les jeunes hommes les plus forts du village. Ils portaient des torchets et marchèrent à travers les champs, appelant le nom de Naldi dans la nuit. Ils cherchèrent sur les rives de la rivière, dans les forêts, sur les routes vides menant hors de Mukoto, mais il n'y avait aucun signe d'elle. C'était comme si la terre elle-même l'avait engloutie. Toute la nuit passa dans une recherche sans relâche. Les mères serraient leurs enfants plus fort, chuchotant des prières contre l'obscurité. Les pères vérifiaient les verrous de leurs portes 2 fois. L'air était épais de peur et de confusion. Comment une fille aussi douce et innocente que Naldi pouvait-elle simplement disparaître? Au matin, le village était divisé. Certains soutenaient fermement l'histoire de Zinley, croyant qu'il s'agissait d'un tragique accident, une fille fuyant des sentiments blessés, peut-être se perdant dans la nature. D'autres chuchotaient des pensées plus sombres. Ils parlaient de la partie abandonnée du village, du puits maudit de Mazansi. Ils se demandaient à haute voix si quelqu'un l'avait conduite là-bas, et si quelqu'un n'avait pas voulu qu'elle revienne. Cependant, Wam refusait de croire que sa fille s'était enfuie. Il connaissait le cœur de Naldi. Elle aimait sa maison. Elle l'aimait. Elle ne disparaîtrait jamais sans un mot. Au plus profond de lui, un terrible soupçon commença à grandir. Chaque fois qu'il regardait Zinley, quelque chose rongeait son âme, une ombre qu'il ne pouvait nommer. Mais Zinley joua son rôle à la perfection. Elle pleurait pendant la journée et se lamentait dans ses mains la nuit. Elle s'accrochait à Wam, faisant semblant de pleurer, faisant semblant de souffrir de culpabilité. « C'est ma faute », chuchotait-elle encore et encore. Et bien que les villageois apportaient de la nourriture et du réconfort, offrant des mots gentils et des mains chaudes, la lourdeur dans l'air ne se dissipa jamais. L'absence de Naldi planait sur Mukoto comme un nuage d'orage. Les enfants étaient mis en garde de ne pas errer. Les portes étaient verrouillées avant le coucher du soleil. La peur s'insinuait dans chaque recoin, et avec elle une vérité profonde et tacite que beaucoup avaient trop peur de dire à haute voix. Quelque chose de terrible s'était produit, et le village ne serait plus jamais le même. Naldi ne sentit même pas l'impact.
Un moment, elle tombait, son cri déchirant l'air, et le suivant, l'obscurité l'engloutit. Pendant un moment, elle ne bougea pas. Elle pensa qu'elle était morte. Mais lentement, à travers le tournis dans sa tête, elle réalisa qu'elle respirait encore. Son corps lui faisait mal partout, des douleurs aiguës traversant ses bras et ses jambes. Elle essaya de bouger et gémit doucement. Son côté gauche lui faisait terriblement mal, mais d'une manière ou d'une autre, elle n'était pas allongée au fond du puits. Elle avait atterri sur une étroite corniche en ruine à mi-chemin. Elle était juste assez large pour contenir son petit corps brisé. Si elle était tombée ne serait-ce que quelques centimètres plus loin, elle savait qu'elle aurait disparu pour toujours. Les murs autour d'elle étaient froids et humides. De minuscules gouttes d'eau tombaient d'en haut, éclaboussant sa peau. L'air sentait la terre et la pourriture. Il faisait si sombre que Naldi ne pouvait même pas voir ses propres mains. Des larmes coulaient sur ses joues alors que le choc s'estompait et que la peur plantait ses griffes profondément dans son cœur. Elle se recroquevilla du mieux qu'elle put sur la petite corniche, son corps frissonnant de froid et de peur. Son esprit s'emballait avec des questions. Pourquoi Mama Zinley avait-elle fait cela? Que avait-elle fait pour mériter une telle haine? Mais la peur la plus simple de toutes était plus grande. Quelqu'un me trouvera-t-il? Cette nuit-là, Naldi pria comme elle n'avait jamais prié auparavant. À chaque respiration tremblante, elle chuchota dans l'obscurité. S'il vous plaît, que quelqu'un me trouve. S'il vous plaît, mon Dieu, ne me laissez pas ici. Sa petite voix fut engloutie par l'obscurité lourde et sans fin. Mais elle pria quand même. Elle croyait qu'une manière ou d'une autre, quelqu'un l'entendrait. Les heures passèrent comme des années au-dessus d'elle. Le monde continua, inconscient de la petite fille piégée loin en dessous. Des rats couraient quelque part dans l'obscurité. Les pierres étaient glacées contre sa peau. La faim lui tenaillait le ventre et la douleur dans son corps devenait plus aiguë. Mais Naldi s'accrochait à l'espoir comme une personne en train de se noyer s'accroche à un morceau de bois dans une mer agitée. Lorsque la première lueur faible du matin toucha le village de Mukoto, elle effleura également les pierres fissurées de l'ancien puits. Les oiseaux commencèrent à chanter timidement. Les fermiers s'agitaient dans leur maison. La vie continuait, mais Naldi était toujours caché dans la terre, priant, attendant, s'affaiblissant à chaque instant. Puis un miracle se produisit. Un garçon nommé Sifo, l'ami d'enfance de Naldi, se dirigeait vers les champs. Il marchait seul, donnant des coups de pied à une pierre le long du chemin, le cœur lourd. Naldi lui manquait terriblement. Ils avaient passé tant d'après-midi à rire, à grimper aux arbres et à chasser les papillons. Ce n'était pas normal qu'elle soit simplement partie. Alors que Sifo passait près de la vieille partie du village, près du puits redouté de Mazansi, il se figea soudain. Ses oreilles captèrent quelque chose, un son si faible qu'un instant, il crut l'avoir imaginé. Il inclina la tête et écouta plus attentivement. C'était là de nouveau, une petite voix brisée appelant de loin en dessous. « À l'aide! Aidez-moi !» Le cœur de Sifo faillit s'arrêter. La peur lui picota le dos. Tout le monde savait que le puits était maudit. On disait qu'il était dangereux même de s'en approcher. Mais cette voix, il connaissait cette voix. C'était Naldi. Sans réfléchir, Sifo courut plus près. Il s'agenouilla au bord du puits, ses mains agrippant les pierres froides. « Naldi, c'est toi ?» cria-t-il. Un faible cri flotta en réponse, si faible qu'il brisa presque le cœur de Sifo. Des larmes montèrent aux yeux de Sifo. Elle était vivante. Elle était vivante. Il ne perdit pas une seconde, sprintant plus vite qu'il ne l'avait jamais fait auparavant. Sifo courut vers le cœur du village, criant à plein poumon, « Elle est vivante. Naldi est vivante. Elle est dans le puits. Venez vite. » Les villageois lâchèrent ce qu'ils faisaient, choqués et confus. Wam, qui était assis la tête dans les mains, bondit sur ses pieds. « Où ?» cria-t-il. « L'ancien puits. » Sifo halta. « Elle est là-bas. » En quelques minutes, le village était en mouvement. Les hommes attrapèrent des cordes, les femmes portèrent des couvertures, et même les anciens se dépêchèrent aussi vite qu'ils purent. La peur et l'espoir se battaient dans chaque cœur alors qu'ils se précipitaient vers l'endroit maudit où personne n'avait osé aller depuis des années. En bas dans l'obscurité, Naldi était à peine consciente, ses prières s'affaiblissant. Mais lorsqu'elle entendit les faibles cris au-dessus, le son de nombreux pieds martelant la terre,
une seule larme d'espoir glissa sur sa joue. Ils arrivaient. Son cauchemar n'était pas la fin. Les villageois coururent après Sifo, leur cœur battant, ne sachant pas ce qu'ils trouveraient, mais sachant qu'ils devaient essayer. Certains portaient de vieilles cordes, d'autres apportaient des lanternes, et d'autres n'apportaient que leurs prières. Wam menait la voie, son visage pâle de peur et d'espoir mélangés. Ses mains tremblaient si fort qu'il pouvait à peine tenir la corde qu'il portait. Lorsqu'ils atteignirent le puits, ils se rassemblèrent autour des pierres en ruine, regardant dans l'obscurité. Pendant un long moment, personne ne bougea. C'était trop profond, trop sombre. Et si c'était trop tard? Et si la voix que Sifo avait entendue n'était que le vent jouant des tours cruelles? Mais ensuite, du silence profond, un petit son flotta, un cri faible et brisé. « Papa, aide-moi !» Wam tomba à genoux au bord du puits, les larmes inondant ses yeux. « Je suis là, Naldi, mon enfant, tiens bon, nous arrivons !» cria-t-il dans l'obscurité. Les villageois passèrent à l'action. Ils attachèrent toutes les cordes ensemble, les nouant solidement, testant leur résistance. Certains hommes s'ancrèrent, enroulant les cordes autour de leur taille. Ce n'était pas parfait, mais c'était tout ce qu'ils avaient. Plus personne ne se souciait du danger désormais. Tout ce qui comptait, c'était sauver Naldi. Un jeune homme courageux nommé Théa se porta volontaire pour descendre. Il enroula la corde autour de lui, attrapa une deuxième corde pour attacher Naldi, et avec une prière murmurée, il se baissa dans l'obscurité. Cela sembla durer des heures alors qu'il disparaissait dans la bouche noire du puits. Les villageois attendirent, retenant leur souffle. Wam se tenait au bord, agrippant la pierre si fort que ses jointures devinrent blanches, chuchotant le nom de sa fille encore et encore. Enfin, d'en bas, il y eut un cri. « Je la vois. Elle est vivante. » Des acclamations et des halètements de soulagement éclatèrent de la foule. Wam laissa tomber sa tête dans ses mains, sanglotant ouvertement. Cela n'avait pas d'importance ce que les autres pensaient. Son bébé était vivant, et c'était tout ce qui comptait. En bas dans le puits, Théa atteignit Naldi. Elle était recroquevillée sur la corniche, à peine consciente. Son visage était pâle, égratigné et meurtri. Un bras pendait mollement à son côté. Mais lorsque Théa la toucha doucement et chuchota son nom, ses yeux papillonnèrent, pleins de douleur, mais aussi pleins de vie. « Accroche-toi à moi, petite, dit-il doucement. Nous te ramenons à la maison. » Délicatement, il attacha la deuxième corde autour de son petit corps, s'assurant qu'elle ne lui ferait pas encore plus mal. Puis il fit signe aux villageois au-dessus. « Tirez !» cria-t-il, la corde se tendit. Les hommes grognèrent sous l'effort. Les femmes priaient à haute voix, les larmes coulant sur leurs visages. Lentement, le petit corps de Naldi s'éleva de l'obscurité. Pouce par pouce, se balançant doucement alors qu'il tirait. Wam s'agenouilla au bord, les bras tendus, attendant, pleurant, priant, et puis elle était là. Lorsque le visage meurtri de Naldi émergea enfin à la lumière du soleil, tout le village halta. Elle ressemblait à un fantôme d'un autre monde, couverte de boue, ensanglantée, brisée, mais elle était vivante. Wam l'attrapa dès qu'il put l'atteindre, la tirant dans ses bras, la tenant comme s'il ne la lâcherait jamais. Il la berça d'avant en arrière, sanglotant dans ses cheveux. « Mon bébé, ma douce petite. »« Merci, mon Dieu. Merci, » chuchota-t-il encore et encore. Naldi eut à peine la force de lever les bras, mais elle réussit à étreindre faiblement son père, reposant sa tête contre sa poitrine. Elle avait rêvé de ce moment tout au long de l'interminable nuit, et maintenant elle était en sécurité, enveloppée dans les bras de la seule personne qu'il avait toujours aimée. Les villageois se rassemblèrent autour d'eux, beaucoup pleurant ouvertement. Même les visages les plus durs étaient mouillés de larmes. Ils avaient failli la perdre. Ils avaient presque laissé l'obscurité engloutir une enfant innocente. Mais d'une manière ou d'une autre, par un miracle, elle était revenue vers eux. Des couvertures furent enroulées autour de son petit corps. Les femmes murmuraient des prières douces sur elle. Les enfants regardaient avec de grands yeux, s'accrochant aux jupes de leur mère. Les hommes se tenaient la tête baissée, silencieux face à quelque chose de bien plus grand qu'eux-mêmes. Ils portèrent Naldi jusqu'au village, une lente et prudente procession, comme si elle était quelque chose de sacré. Et d'une certaine manière, elle l'était, un miracle vivant, une étincelle fragile qui refusait de mourir même dans l'obscurité la plus profonde. Personne ne remarqua, dans toutes les larmes et la joie,
comment Zinley se tenait figée au bord de la foule, son visage pâle, ses mains tremblantes, car au fond d'elle, elle savait que la vérité allait éclater, et qu'il n'y aurait plus nulle part où se cacher. Le village se rassembla chez Wam ce soir-là. La nouvelle s'était répandue comme une traînée de poudre. Naldi était vivante, sauvée de l'ancien puits. Tout le monde voulait la voir, entendre ce qui s'était passé. Des lanternes brûlaient dans l'air nocturne, projetant de longues ombres tremblantes. Les gens étaient assis près les uns des autres, chuchotant nerveusement, leurs visages tendus par l'inquiétude et la curiosité. Naldi était allongée sur un petit lit, enveloppée dans des couvertures douces. Son corps lui faisait mal à chaque endroit imaginable, mais son esprit brûlait de quelque chose de plus fort que la douleur. La vérité. Elle avait failli perdre la vie. Elle avait passé la nuit la plus longue seule, terrifiée, pensant que personne ne la trouverait jamais. Mais maintenant elle était en sécurité et elle devait parler. Wam était assis à côté d'elle, lui tenant la main fermement. Ses yeux étaient gonflés d'avoir pleuré, il la regardait avec tout l'amour du monde. Sifo se tenait près de la porte, les bras croisés, son jeune visage sérieux au-delà de son âge. Zinley se tenait à l'arrière de la pièce, respirant à peine, essayant de rester caché parmi la foule. Lorsque la pièce devint silencieuse, la voix douce et brisée de Naldi s'éleva au-dessus du silence. « C'était Zinley, dit-elle, sa voix tremblante. Elle m'a poussée. » Des halètements remplirent la pièce, des visages se tournèrent, des yeux écarquillés de choc. Certaines femmes couvrirent leur bouche. Certains hommes secouèrent la tête comme s'ils ne pouvaient pas croire ce qu'ils venaient d'entendre. Naldi serra la main de son père plus fort. Des larmes coulaient sur ses joues, mais elle ne s'arrêta pas. Elle m'a dit que nous allions faire une promenade. Elle a souri. Elle m'a tenu la main. La voix de Naldi se brisa. Et quand nous sommes arrivés au puits, elle m'a poussé. Elle n'a même pas regardé en arrière. La pièce explosa en murmures. Certains villageois regardaient Zinley avec incrédulité. D'autres regardaient Wam, qui était assis figé, comme si quelqu'un lui avait arraché le cœur. Zinley essaya de parler, mais aucun mot ne sortit. Elle secoua la tête, forçant quelques fausses larmes à couler sur ses joues. Elle est confuse. Elle est tombée par accident. Elle n'est qu'une enfant. Certains regardèrent autour d'eux avec incertitude. Était-ce vraiment possible? Zinley avait toujours été si polie, calme, serviable. Pourrait-elle vraiment avoir fait quelque chose d'aussi maléfique? Puis Sifo fit un pas en avant. « Je l'ai entendu pleurer cette nuit-là, » dit-il fort, sa voix claire et forte. J'étais près du puits. Et quand je suis passé devant la maison de Zinley, elle ne pleurait pas comme une mère qui a perdu son enfant. Elle riait. Elle parlait à quelqu'un en disant « C'est enfin fait ». Je l'ai entendu de mes propres oreilles. Un autre halètement se répandit dans la pièce. Maintenant, les gens commencèrent à se souvenir de choses. Comment Zinley n'avait pas voulu chercher Naldi. Comment elle avait dit aux gens de ne pas perdre leur temps. Comment elle avait agi bizarrement, trop calme, trop froide. La vieille Mama Tandi, qui vivait à Mukoto depuis plus longtemps que quiconque, se leva lentement, sa canne tapant le sol. Je savais que quelque chose n'allait pas, dit-elle, sa voix lourde. Le cœur d'une mère pleure de vraies larmes quand un enfant est perdu. Les larmes de Zinley étaient sèches. D'autres villageois commencèrent à parler, l'un après l'autre, chacun se souvenant de petites choses qui semblaient maintenant beaucoup plus sombres. Des morceaux d'un puzzle qui prenaient enfin sens. Le visage de Zinley devint gris. Elle essaya de se glisser hors de la maison, mais deux hommes forts bloquèrent la porte. Wam se leva, tremblant, son visage rempli de chagrin et de colère. « Tu as essayé de tuer mon enfant, » dit-il, sa voix tremblante. « Tu as vécu sous mon toit, mangé ma nourriture, et tu as essayé de détruire la chose la plus précieuse de ma vie. » Zinley tomba à genoux, suppliant, pleurant maintenant pour de vrai. Mais il était trop tard. Plus personne à Mukoto ne croirait ses mensonges désormais. Plus personne ne lui pardonnerait ce qu'elle avait fait. Naldi, depuis son lit, ferma les yeux alors que des larmes coulaient sur son visage. Cela faisait si mal de savoir que quelqu'un en qui elle avait confiance pouvait la détester au point de vouloir sa mort. Mais cela ressemblait aussi à un poids qui se soulevait de sa poitrine. Elle avait dit la vérité. Elle avait survécu. Et maintenant, enfin, tout le monde savait.
Les anciens du village se rassemblèrent devant la maison de Wam cette nuit-là pour décider du sort de Zinley. La lune était lourde au-dessus du village alors que les habitants de Mukoto attendaient. Leur cœur était brisé, mais unis par la vérité. Il n'y avait plus de cachette possible et il y aurait justice pour Naldi. Le lendemain matin, tout le village se rassembla sur la place Mazansi, l'endroit le plus ancien et le plus sacré de Mukoto. Même les plus vieilles grand-mères, qui sortaient rarement de chez elles, étaient là. L'air était lourd. Les gens se tenaient épaule contre épaule, chuchotant, attendant que les anciens du village parlent. Tout le monde savait que ce jour changerait tout. Zinley se tenait au centre de la place, la tête baissée. Son visage, autrefois si fier et plein de fausse douceur, semblait maintenant petit et effrayé. Autour d'elle, les villageois la regardaient avec des yeux durs et impitoyables. Les mêmes personnes qui l'avaient autrefois saluée avec des sourires la regardaient maintenant comme une étrangère dangereuse. Le chef du village, un vieil homme nommé Baba Ambé, s'avança avec les anciens à ses côtés. Sa voix, bien que marquée par le temps, portait encore de la force alors qu'il parlait. « La nuit dernière, nous avons entendu la vérité, dit-il. Une vérité qui nous a tous secoués. » Il fit une pause, laissant ces mots s'installer dans le cœur de chacun. « Zinley, tu as été accueilli dans la maison de Wam. Tu as été chargé de t'occuper de la jeune Naldi. Au lieu de cela, tu as laissé la jalousie et la haine empoisonner ton cœur. Tu as essayé de prendre la vie d'une enfant innocente. » Un murmure parcourut la foule, plein de colère et de douleur. Zinley secoua faiblement la tête, ses lèvres bougeant comme pour se défendre, mais aucun son ne sortit. Quelle excuse pourrait-elle bien donner maintenant? Tout le monde avait entendu les paroles tremblantes de Naldi. Tout le monde avait entendu le témoignage courageux de Sifo. Plus aucun mensonge ne pouvait couvrir la vérité désormais. Baba se tourna vers les villageois. A-t-il quelqu'un ici qui parle pour elle? Silence. Un silence lourd et douloureux. Pas une seule personne ne se tenait à ses côtés. Pas une seule voix ne s'éleva pour la défendre. Même les amis avec qui elle avait ri et bavardé gardaient la tête baissée. La honte brûlait la peau de Zinley plus douloureusement que n'importe quel fouet. Le chef parla de nouveau, sa voix encore plus lourde. Selon les lois de Mukoto, un cœur qui complote le mal contre sa propre famille n'est pas le bienvenu parmi nous. Zinley, tu es banni de ce village pour toujours. Tu ne fais plus partie de nous. Zinley tomba à genoux, sanglotant bruyamment maintenant, ses cris résonnant contre les murs de pierre de la place. Elle supplia. Elle implora, mais les villageois ne bougèrent pas. Personne n'alla la réconforter. Personne ne la regarda même avec pitié. Elle avait fait son choix et maintenant elle devait vivre avec. Deux hommes forts choisis par les anciens s'avancèrent. Doucement mais fermement, ils soulevèrent Zinley et la conduisirent hors de la place. Ses pieds nus traînaient dans la poussière. Ses cris devinrent plus faibles alors qu'elle disparaissait sur le chemin menant hors de Mukoto. Le chemin que personne n'empruntait à moins de partir pour de bon. Les villageois restèrent immobiles longtemps, écoutant le vent emporter le son de ses sanglots. Naldi, regardant depuis les bras de son père au bord de la place, ressentit une étrange tristesse en elle. Non pas parce qu'elle plaignait Zinley, non, mais parce qu'elle savait comment la haine pouvait détruire une âme. Zinley avait choisi l'obscurité, et maintenant elle avait tout perdu. Wam serra Naldi fort dans ses bras. Des larmes remplirent ses yeux, mais cette fois, c'étaient des larmes de soulagement. Sa fille était en sécurité. La justice avait été rendue. Le village commença lentement à respirer de nouveau. Les conversations reprirent. Les gens regardaient Naldi avec chaleur, avec fierté. Ils savaient qu'elle était forte. Ils savaient qu'elle avait survécu à quelque chose que la plupart n'auraient pas pu. Et quelque part au fond d'eux, une guérison avait commencé. Non seulement pour Naldi, mais pour tout le village de Mukoto. Les jours qui suivirent le bannissement de Zinley ne furent pas faciles pour Naldi. Même si elle était en sécurité chez elle, dans les bras chaleureux de son père, les souvenirs de ce terrible jour la hantaient. Parfois, dans le calme de la nuit, elle se réveillait en tremblant, entendant le son de son propre cri alors qu'elle tombait dans le puits. Parfois, elle tressaillait devant les ombres, sentant un instant comme si quelqu'un pouvait la pousser à nouveau. Guérir, apprit Naldi, ce n'était pas seulement réparer les os cassés.
C'était aussi réparer le cœur, morceau par morceau. Mais elle n'était pas seule. Chaque matin, lorsqu'elle ouvrait les yeux, son père Wam était là avec un doux sourire, assis à ses côtés. Il ne la pressait jamais. Il ne lui disait jamais d'être forte ou de passer à autre chose. Au lieu de cela, il écoutait. Il essuyait ses larmes quand elle avait besoin de pleurer. Il lui tenait la main quand elle avait besoin de silence. Son amour était comme une couverture chaude enveloppée autour de son âme meurtrie. Les villageois, eux aussi, devinrent une partie de sa guérison. Les femmes apportaient des pots de soupe et du pain frais à leur maison. Les enfants du village, menés par le petit Sifo, venaient s'asseoir à sa porte, chantant des chansons et racontant des histoires pour la faire sourire. Les anciens lui tapotaient doucement la tête chaque fois qu'il passait, chuchotant des bénédictions et des prières. Pour la première fois de sa vie, Naldi comprit quelque chose de puissant. La vraie famille, ce n'est pas seulement les personnes qui vivent sous le même toit. La vraie famille, ce sont ceux qui choisissent de rester à tes côtés, même quand ton monde s'est effondré. Il y avait des jours difficiles, bien sûr. Des jours où Naldi se demandait pourquoi Zinley l'avait tant détesté. Des jours où la colère essayait de monter dans son cœur. Mais chaque fois que cette obscurité s'insinuait, Naldi se souvenait de quelque chose que son père lui avait dit lors d'une de ses pires nuits. « La douleur frappera à ta porte, Naldi, » dit-il en lui caressant les cheveux. « Mais tu n'es pas obligé de la laisser entrer. Tu peux la laisser passer. Tu peux choisir l'amour à la place. » Ces mots devinrent le nouveau guide de Naldi. Lentement, elle commença à sortir à nouveau, marchant pieds nus sur le sol chaud de Mukoto. Elle s'asseyait sous le grand baobab, sentant la vie bourdonner dans les feuilles, écoutant la rivière murmurer comme une berceuse. La nature semblait lui chuchoter « Tu as survécu. Tu es toujours là. » Naldi recommença à rire, doucement d'abord, comme un oiseau testant ses ailes. Puis plus fort, plus librement, elle aida le village à guérir, elle aussi, à sa manière. Quand quelqu'un était malade, elle s'asseyait à son chevet. Quand quelqu'un était triste, elle racontait une histoire drôle ou partageait une mangue sucrée. Sa douleur n'avait pas durci son cœur. Elle l'avait rendu encore plus grand. Un soir, alors que le soleil se couchait en traînées dorées sur Mukoto, Naldi se tint avec son père et regarda les champs. Son cœur était encore tendre, encore en train d'apprendre, mais il était fort. « Je ne laisserai pas la cruauté me définir », chuchota-t-elle dans le vent. « Je vivrai courageusement. J'aimerai encore plus. Je m'élèverai plus haut. » Wam serra son épaule, la fierté brillant dans ses yeux fatigués. Naldi sourit, un vrai sourire large et beau. Et pour la première fois depuis longtemps, elle y croyait vraiment. La blessure dans son cœur guérissait. Et de cet endroit brisé, quelque chose d'encore plus fort et plus beau grandissait. Les années passèrent, mais l'esprit de Naldi ne fit que devenir plus fort. La jeune fille effrayée qui avait été poussée dans un puits sombre et oubliée était maintenant l'une des personnes les plus aimées et respectées de tout Mukoto. Elle avait trouvé sa véritable vocation, la guérison. Avec des mains douces et un cœur rempli de sagesse, elle devint la guérisseuse du village, soignant les malades, réconfortant ceux qui souffraient et apportant de l'espoir là où il n'y avait eu que douleur. Mais les dons de Naldi ne s'arrêtaient pas là. Elle devint aussi conteuse. Chaque soir, alors que le soleil disparaissait derrière les collines et que les étoiles s'allumaient, les villageois se rassemblaient autour du grand feu sur la place Mazansi. Les enfants s'asseyaient en tailleur à ses pieds, les yeux écarquillés d'émerveillement, tandis que les anciens se penchaient, impatients d'entendre ses récits. Naldi leur racontait des histoires de bravoure, de pardon et de seconde chance. Elle ne prononçait jamais le nom de Zinley, mais tout le monde savait la douleur qu'elle avait surmontée. Sa voix portait une sorte de magie, celle qui touche les cœurs et guérit les anciennes blessures. Les personnes qui se sentaient brisées venaient à elle, et lorsqu'elle repartait, elle se tenait un peu plus droite, croyait un peu plus fort. Naldi avait transformé sa plus grande souffrance en sa plus grande force. Elle était devenue la preuve vivante que, peu importe la profondeur de la chute, peu importe l'obscurité, les miracles peuvent vous trouver. Et quand ils le font, ils peuvent vous élever plus haut que vous n'auriez jamais rêvé. Debout là, sous le ciel infini, Naldi sourit. Elle n'avait pas seulement survécu. Elle s'était élevée, plus forte et plus brillante que jamais.